Wann ech haut vun engem Laangzäitkranken héieren, da reagéieren ech vläicht aneschters drop wéi virdrun. Ech menge wierklech, datt een och als Patron eng Responsabilitéit huet, sech derfir ze interesséieren. Mäin Numm ass Claude, ech sinn bestuet, ech hunn zwee Kanner, ech sinn 53 Joer al an ech krut 2023 den Diagnostic vun enger Leukämie. Dee Moment ass Eigentlech bal net ze beschreiwen, well da brécht vun enger Sekonn zur aner eng Welt zesummen. Ech war natierlech wéi keen eigentlech dorobber preparéiert. Ech konnt och net vill domadder ufänken. Wéi ech dunn an den CHL komm sinn, an den Service Oncologie, dunn ass mer op eemol schlagaarteg bewosst ginn, wéi grav d'Situatioun du wier. Ech hunn ab deem Moment eigentlech just an exklusiv op mäin Dokter gelauschtert, een Dokter vun deem ech, an deen ech enorm Vertrauen hat vun Ufank un. An ech mengen, dat ass och e Conseil, deen ech jiddwerengem ka ginn. Dat war grav, war awer trotzdem dee Moment eng Erliichterung, well du kloer stoung, wéi den Traitement wier. Ech krut dat dunn alles erkläert. Ech hunn dat dofir am Ufank am ganz, ganz enke Krees just kommunizéiert, mat menger Fra, mat menge Kanner, mat mengen Elteren. An menger Funktioun als Generaldirekter vun der Post kann ech jo elo net einfach e Krankeschäin areechen an soen, ech verschwannen elo bis op Weideres. Dofir war dat en Thema, mat deem ech mech ganz intensiv befaasst hunn, well ech dat och wollt richteg maachen, wat net ganz einfach ass, well ee awer trotzdem perséinlech dat immens mathëlt an och dat engt Ëmfeld immens mathëlt. An ech hunn dunn, ier ech an d'Klinik gaange sinn, e puer Deeg virdrun, en Enregistrement opgeholl, wat mer dunn intern diffuséiert hunn, nodeem ech dann d'Direktioun an den deemolege President vum Conseil informéiert hat. Et war deemools e schwéiere Moment, wou ech awer immens frou sinn, datt ech dat deemools esou gemaach hunn, well dat huet derzou gefouert, datt jiddwereen et wousst an och deementspriechend konnt domadder ëmgoen. Ech si wierklech der Meenung, datt ee sengem Ëmfeld hëlleft oder hëllefe kann, richteg mat der Situatioun ëmzegoen, wann ee richteg kommunizéiert. Dat heescht elo net, datt ee muss säin Leed matdeelen jiddwerengem, mee schonn sech e bësse Gedanke maachen, weem ee wat seet, well soss op eemol ass e grousst Onverständnis am Ëmfeld an dat ass engem selwer, kënnt dat fréider oder spéider fält dat op een zeréck. Wann ech haut vun engem Laangzäitkranken héieren, da reagéieren ech vläicht aneschters drop wéi virdrun. Ech menge wierklech, datt een och als Patron eng Responsabilitéit huet, sech derfir ze interesséieren, wéi et senge Mataarbechter geet a wéi een hinnen kann hëllefen, d'Integratioun an d'Aarbecht erëm fäerdeg ze bréngen. Well ob déi reusséiert oder net, hänkt ganz vill vun deem Moment of. Eng Reprise ass schwéier, well wann ee méintelaang net do war an et geet engem net gutt, dat gesäit een engem net forcément of. Dofir fannen ech dat dat Nolauschteren an Respektéieren, dofir fannen ech dat Thema Kommunikatioun ganz, ganz wichteg.